Кыздар, малайдар, эфирда Тамыр каналы һәм һез яратып караган тапшыру ихлас сәламләй. Тапшыруды башлар алдынан әйдәгез һәр вакытыгызда танышып алайык. Ә бүген бездә кунакта кем? Залина. Кем? Рөстәм. Һәм кем? Залина, Рөстәм һәм Әдилә һезне ихлас күңелдән сәламләйбез. Ә инде тапшыруды еңел генә, ябай гына күнекмәннән башлаек. Әзерһегезме? Без, дусларым, әзерһегезме? Әйе, без әзер. Әһе, дусларым. Аха, күреп торам. Әзер, улайһа күнегүләрне башлаһак та була. Ә инде тапшыру еңел генә бер күнекмәннән башлана. Кулдарды билгә, аяктарды яурын кимәленә куйдык. Талдарды итләп алайык әле, кулдарды күтәрдек өскә. Шулай безнең бөгелә талдар. Таудар безнең ниндәй бейек була әле ул? Күрһәттек. Таудар безнең ошулай бейек була. Тагыла күрһәттек әле. Каздар нисек канаттарын кагалар? Каздар ошайтып канаттарын кагалар. Каз усканын күргәнегез бармы? Biz bunlar itib ürülәбез бит. Хәзер икенче якка киттек үрелеп. Кулдарды ял иттереп алайык әле. Калай итеп бер фикер беләбез әле. Ошулай. Кем биегрәк икән? Рөстәм биегрәк. Юк, Залина! Безнең кеүек еңел генә эшләһәгез, һезнең мотлак был күнегүләр килеп сыгасак. Әйдәгез без бастык, артабан дәвам итәйек. Фикерәбез. Хәзер ял итеп алайык, тын алайык. Достар, безгә кушылып һез дә эшләгез, яме? Нисек уйлайһығыз? Арка төк булһын өсөн, матур гына атлап йөрөрсен. Нимә эшләргә кирәк икән? Зарядка яһарга кирәк. Бәергә. Утырган сакта төк генә арканы тоторга. Шулай, аркалар тагыла төз генә, матур гына булһын өсөн, мин һезгә тагыла бер нисә күнегү өйрәтәм. Өйрәнәбезме? Әйе, өйрәнәбез. Уның өчен яттык баластарга. Ятабыз. Рәхәтләнеп тиреп яттык баластарга. Аяктарды бергә генә һалдык. Хәзер без моны ошайтып кына калкабыз да, башты гына күтәрәбез дә, үзебез ятабыз. Ошайтып. Рөстәм, кулдар безнең калай булырга тиеш? Иң башыңда гына калкытып карайһың. Караның да кире яттың. Тагыла караның да кире яттың. Эс мускулдары менән эшләргә тырышыгыз. Һиңә кыен булмаһын өчен, һин башыңды һәм күбрәк эсең менән эшләгә. Калкыттык баштарыбыз, кулдар кайда безнең? Эс мускулдары ярдәмендә күтәрелергә тырышабыз, яме? Тагыла яттык, кире калктык, калкып каранык. 2 кире төштек. Тагыла 1 калктык, 2 төштек. Был күнекмәне эшләгән сакта дөрес тын алу мотлак. Танаудан тын алып, авыздан сыгарга кирәк. Исегездә тотыгыз. Әйдәгез, аяктарды күтәрәбез. Бер аякты күтәрәбез. Икенчесен күтәрәбез.
Иркәләше. 1, 2. 1, 2. 3, 4. Аяқтар төз генә. Бик яхшы. Хәзер карагыз. 2 аяқты кем күтәрә алыр икән? Ана күтәрү авыр. Әйдәгез әле. Аяктарды бергә генә һалдык. Башланыҡмы? Әйдәгез бергәләп. 1. Һак кына һалдык. 2. 1, 2. 3, 4. Дуҫтарым, тырышып эшләйбеҙ, ҡулдарҙы һәм аяҡтарҙы бергә генә күтәрәбеҙ. Йә, башланыҡмы? Башланыҡ. Әйҙәгеҙ. 1, үреләбеҙ. 2, 3, 4. Яттык, рәхәтләнеп. Хәзер ҡарағыҙ, ҡулдарҙы матур ята микән? Матур ята икән. Ҡараныҡ та төшөрҙөк баштарҙы. Хәзер икенсе яҡҡа ҡараныҡ та. Ҡараныҡ та төшөрҙөк баштарҙы. Хәзер уң яҡҡа күтәрелеп ҡараныҡ. Һул яҡҡа. Артабан ҡарағыҙ, кем тәгәрләй белә? Мин. Әйҙәгеҙ күрһәтегеҙ әле. Ана шулай. Афарин, Рөстәм. Әдилә. Ана шулай, Рөстәм бак. Башты ипләп кенә ҡуябыҙ. Апа, тәгәрләйбеҙ. Борсаҡ һымаҡ кына. Борсаҡ нинди йомро үтә, шуның һымаҡ. Мына йыйырға кәрәк. Аяҡтарыңды йыйһын. Мына йыйһаң, тәгәрләп була. Күтәрел, күтәрел. Залина, һин тәгәрләй беләһеңме? Белмәй. Ярай, Залина, өйрәнер әле. Хәҙер, әйҙәгеҙ йүгереп сығайыҡ әле. Әйҙәгеҙ, киттек. Йүгерәбеҙ. Йүгерәм дә йүгерәм, йүгерек аяҡтарым. Йүгергәндә сырхау ҡаса, йүгереү кәйефте аса. Арыма йүгергәндәр, иртә кис өлгөргәндәр. Афарин, тын алып алайыҡ та. Тын алдык. Эшләнегеҙ дә. Шулай итеп, беҙҙең тапшырыу аҙағына ла килеп етте. Ошо еңел генә күнекмәләрҙе беҙгә ҡушылып, көн һайын эшләһәгеҙ, һеҙгә файҙаға ғына булыр. Һеҙгә яҡшы кәйеф теләп, бөгөнгә хушлашабыҙ. Һау булығыҙ! Ушағыҙ!